ganaste. ¿Qué veo? ¿Un rival? A ver, éntrale. ¡Uah! Los perro, ahora sí voy a... ¡Las redes sociales hagan algo! ¡Están jodiendo mi vida! ¡Todo lo que me gusta lo están jodiendo! Hola, putos de mierda, los odio, hijos de su pinche puta madre. ¿Por qué se desuscriben de mi puto canal basura? ¡A tu casa, gorda! ¡Me cago en tu madre! ¡Me cago en tu abuela! ¡Me cago en ti! ¡Me cago en tu maldita madre! ¡Me cago en polvo que cago en polvo! ¡Me cago en toda tu maldita descendencia, hijo de tu maldita madre! Te voy a violar, hijo de mierda. Te voy a torturar a partir de la cama y te voy a pegar chacha en la cola y al rato los cachetes, hijo de culo, cachetes de tener colorado. Los hijos de perro, ahora sí voy a descuartizarte.